Dame na sumurung nasian saluhut naroha, imana mangaramoti, ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Damang dainang nahina holongan ni debata, hatana tuhita marhite-hite partangyangat tabudarion, ima natar surat di Evangelium Lukas bidu 20 sada, ayat sada rodi ayat 4. Lukas 20 sada ayat sada rodi ayat 4. Tajah hamargati sorin songonom madidok. Dungi mamereng maibana gabe di ida ma akanamora na maddabuhon selehon-lehon na tubaga sapoti parasian. Alaya di ida maluku na mabalusada na ubus gabe dido ibana ma situtudo hatakot tuhamu gumodang do na nidabuhon ni na mabalu na pogosan sian saluhut nai alisa sudena sida sian luluni na sida deyo nidabuhon alai ya parukuanan sian kususayu nidabuhon sa sudena na tinyok nai ido yang go sahatna horas madhita saluhutna damang dainang sudedo rahita nunga jala pasahat pilihan boy may marhiti partangyangan pilihan tude bata marhiti nang parmingguan molo sitong na ahado na mangojar hita na pasahat pilihan ahado nama bahek kita asata pasahat pilihan ta ate damang dainang bolo diupamahom majo adong sasahalak na pasahat to pilihan na marhite-hite na niulana tadok majo na sidaon namar pahapahanan ate marpinaham ma marpinahal lubu laos tubu ma anak ni pinahan naon narong 5 di pasahak maon tu gereja tulu nagabi pilihan na alania hado di pasahak tulu radong tu nama dok alabel gani rohana alabel gani rohana madok mauliate tu debata sinur na pinahan na alaya dong do nama dok asau nang repot do amat tai lok medua diurus tulunai pasahat adong do nama dok alah hodang bege na tuleh kori anak ni pinahan nai idu baik dipilih ni nina damang dainang na di dia do sasitong na ate molo tapar rohahon songon na masa di bagasa turpukon na ni ida ni Tuhan Yesus na parjolo akanamora na patupa pilihan na ay hudul-hudul ma Yesus di bagas joroi laos di ida ma ditiki pasahat to pilihan akanamorai di pasahat dosian lubi-lubi na tiba-tiba na manang akan na lubi na sarupa dono yang belum arte tangga hita lihat kamu tuh sianu abah tetangga ta puasa daripada dak habis tahun daripada busuk kan gitu kan mau lihat itu pedok songoni daripada lihat kamu matualakan puasa daripada tu pananggai tak pasahat kan daripada huting kan damang dainang nahina holongan alai bolosian ganup nasaruhan lihat kamu batu tetanggai asa dohot palaki musim adai ati boha puang ba rikok donasi datong makilalahon boha do lopa-lopa tahun ate dapat apa pasu-pasu hita naing nian nasida mate tanggata naing dia dapotan nasida manang damang dainang lahina holongan adong sahalak
Nagudang na di iba na. Alay bolo maribak ko na kanahuburang siya ni iba na. Sarupa na binain na. Ate, sarupa. Oma. Alana bolo disukun, alaniaha do hita pasahat tu pilihat tu jahuba debata. Alana siya debata do sa luhut na tajalo. Halani lujakku behir hodokku. Hutau do poang udah do lasniari. Hutau do dang pola au dinalahu lula ulauku. Hutinggal hopoang akaula paradeton. Holan nama ngula kaulaukon. Bahasa alani pasu-pasu ni debata. Esohiahu bereng debata na pasahaton pasu-pasu datua langsung. Sohiahu bereng debata dinalahu mangurupiau kerejo mangulak kaulauku. Ate. Amanginang molo tapai hutihut do bagas ni ganup nasangulut taupe molo soalan ni debata soarong. Ate. Nang penang mangulu hitan waing jolma di portibion molo soalan ni debata do darong. Ate, dangala ni ganup na saha jolmaon gabiarong jolma. Alayala ni debata. Ala ni debata. Dihita na hinaholongan. Dibereng Jesus mamuse. Arong sahala na mabelu. Jala pogus. Bukan janda kaya. Ate, janda miskin tu. Ileom ma silehon-lehon na sedia. 2 rimis mata uang terkecil hati hai argani hepeng nau met ate alaya hamarido Tuhan Yesus molotung pegudang jolma madok ai dia do geleng ai beko ai dia do nasongoni nama ai dia do nai burai Tuhan do hodang buitar bemu manangaha ai bohado songoni ma pabahemu tu jahu bade bata. Hapero Tuhan Yesus madok ubel gado nabi nain niak nama belu na pogosi napa sahaton si 2 rimisi alania ido na adong di ibana dang lubi-lubina dang teba-tebana dang natural dibolokon manang nasomar laku justru ido nguluna ido na adong di bana di pasahat sudi. Tiboto Tuhan itu ganup nasai amanginang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Ima si hangulu honota. Obar tu topik di huriat tanah saminggo di lehon. Mangalehon nang pehurangan. Manang di bahasa Indonesia didok memberi dari kekurangan. Molo marsi lehon siak kalubia biasa doi. Ahame ate. Itu rahame. Dang manuhu silang guarnai buasa silang ikut tuhukon alaborat pepatah bahasa Indonesia bemadok ringan sama dijinjing berat sama dipikul ate alaborat do maka nama nuhu silang alai bolo nasian ganup nasa akal lubi-lubi nai pasahat daun nan yang goi dang nama nuhu silang guarnai ate alai memang berat jadi bohado hita na pasahat tu pilihan na parjolo amanginang unang tabereng ala libelga ni nominal ni hepengi 5.000 10.000 ba mau lihat dari tuha bolo dihuriat terang apalah dong berga 2.000 oke 5.000 10.000 20.000 100 juta peta hode leot dang ala ni belga nai laus sami sendiri pe laus boha pe sebelga-belga na dibaen dan gebe holat tusi rohaku ate hami sendiri ate Tuhani pesongoni do laus ya Tuhani do hita marguru dan alani si bahenon na ate adong nama bel 5.000 do poang adong nama bel 1 juta poang sarupa do dia dopan nilai bata asal ma memang nama nuhu silang na tutu hita mamilihon mempersembahkan
Molo persembahannya manginang sian hata kurban. Berarti ada yang dikorbankan. Unang taruh dang adong diau, HP na adong dihita dang tapasahat. Jadi molo ridho dang adong na diau, berarti Tuhan dang mamasu-masuau. Tongodoi HP Tuhan ganu pari ganu tiki di tiki murum pehita dang adong tapi kiri manangaha mamasu-masu do di bata. Mamasu-masu do di bata. Berarti apalagi tiki mangula. Amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Mangalehon nang pehurangan. Ganup nasa akana hurangan, makilala dia kana hurangan. Pasti do na sida margugu di nalaho patupaho nak kasih patupahon na. Borak do, ido manuhu silang. Ido namang ihut to Jesus. Jala Jesus nama dok tuhita manginang. Ise nagyo mangihut tonau dituhu masilang na tuibana. Dituhu masilang na tuibana dihutom mau din. Borak do. Alay dang nasubui. Sadia bu inaon bohapor borak naon suri do makilala hita. Sarupa do pakilahat tadi dah akan aborati. Molo sarupa borak do irak manuhu kita. Unang gabi marsini yang di hati kating rupani dao. Makanya berbeda do halak membuat tas nageleng, apalagi akaida do tas nabelga. Tas nageleng bu di suhi-suhi ni tangan nai. Kali bulu tas nabelga konin nadoi. Apalagi buat guni kan, buat ni nai guni mat pesta, tuh kon na namarai. Minimal dihuti kan itu nai. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Alani taleho peleata dang alani nadihita. Alai alana di debatado. Taleho peleata alana sia debatado. Tabo todoahan na sia debatana ang tajak ko na manginang nasuhabilangan do kan? Nasuhabilangan do. Rabo loboy bilang-bilang otak. Berarti sudi akan lubi imuse nasiak kita mai alani gugut tamai alani pikirat tamai nasubui habilangan tu maka nabalgani roha dinalahu pasahatun pelian itu adupan ni debata molo nunga tapasahat unang bediucat itu kan alung gusongoni pasahat hamulateo sebenarnya madok mau lihat do imana. Ale ala salauti do guarnaon muruk-muruk mau lihat do guarni. Coba, mago maroha mau lihat nai. Mana marga do hepeng nai nama silehon-lehonon nai. Urusan na may yarga ni hepeng nai. Alai roha mau lihat nai do no marga. Ai roha do ibereng jahu bari bata. Tangar gani hepeng, sedia di Tuhan maro hepeng. Perlu di Tuhan ni hepeng. Parhitiyat do huriana te. Parhitiyat do huriana. Di Tuhan ini tak perlu happy. Alai rohat nama dok mau lihat riko di Tuhan ini. Roha nama dok mau lihat nama melehon dirita nama melehon ganup nasanguluta alasya di bana do tapasa musetu ibana nasana nilehon mi. Nasana nilehon mi jahuba di bata. Jadi molotung pe manginak isarama sapo-sapo sani parnguluam ma contona masa deflasi manuai kan nange deflasi akan nama 33 pera mau dosi patalah kuat 33 imana masa nuai ngamangina ale sura petung mas separah ale unang makan unang mangan bayi itu pak kirimot tadi hajol mau na positif dah unang gebitaro ga susah mahita susah dah dong alai molotung pe masa songonian non dangarung peliat tabi napasa marhite hepeng unang gabe somar minggu hita unang gabe soro hita tu pertanyaan alani ate tu rohatai dong nariko neng memuji Tuhan au neng roa mano baibana alasan ibana do hanguluoku neng kujalo hanguluo sia Tuhan ido si sakapan ni rohatta manang nagabe motivasita manang motifta dinar lahoro kita
marsoba, marhiti partangyangan, dohok marhiti parmingguan, nang aka ulaun partodion na asing, diganup nasa parnguluta. Amanginang, manotong do pasu-pasu ni de patang. Laos, napugus nang namora, sarupa do diadupan ni de patang. Ate, alay umora do namar rohai, laos ganup nasa namar rohai, ido na dibaritaho Tuhan Yesus, so gonda mabalui, alay bolo aka nasomar rohai, dang pola sigurun. Tati rumah, nama balu na pugusi, dilehon sian saluhut nagoluna, ate gajine 2 bulan di pasang imana wang, dinalaho memuji pasangan Tuhani. Geleng dunia ni daun ni jolma, alai belga dia dopan di cahuba di bata, alai unang ma ukuran na rupiah na, alai